Ad twalim Saɛid ass-agi. Ad twalim, qqim-d si lebɛid a Saɛid, qqim-d si lebɛid. Qɛed-d dagi tablust-ik. Teẓram acu wen-d-iniɣ, init-d Allah ibarek à l'avance. Ass-agi ad wen-d-présentiɣ, ass-agi-nni ad awen-d-nesken Saɛid! Nniɣ-as-nwen merḥba yes-wen. Nniɣ-as-nwen merḥba yes-wen deg tmurt dagi-nni. Anida dagi? D acu ad nexdem ass-agi? Ass-agi-nni ad awen-d-awiɣ tameɣra. Ala l'hôtel. Ad yecḍeḥ Saɛid ass-agi. Ad ceḍḥeɣ akken-nni. Ad terwiḍ. Ad terwiḍ. Akken a Saɛid, akken a Saɛid. Akken bay bay, baquran. Ṣaḥit, tgerrzem. Ur ken-yuɣ wara, kunwi akked twaculin-nwen, ass-agi aql-aɣ nerza-d ar dagi ar Tizi Wezzu. Ça va, tgerrzeḍ? Labas, lḥemdullah. Ass-agi-nni aql-aɣ nerza-d ar dagi ar Tizi Wezzu, ma akken teẓram, lakul-nni neɣ aɣerbaz-nni anda xedmeɣ akkenni timsirin n tegnizit, anda xedmeɣ akken les cours l'anglais. Donc, ass-agi ad xedmen l'événement par rapport à l'ouverture lakul tis snat ay fetḥen di Bgayet. Donc, ass-agi-nni aql-aɣ, ɛerḍen-aɣ-d, donc nusa-d. Muqlet ass-agi-nni, muqlet, muqlet. Ass-agi wwten-tt-id akk classique, ur fhimeɣ ara acu i yellan akka deg Tizi. D tameɣra! A Rafiq! Awa, acu kan, ur d-theggaḍ akka iman-ik deg yiḍ-agi? Ha? Aniwa, a Saɛid? Chef à l'hôtel. Ufiɣ-d dagi-nni yiwet n tmeṭṭut, isem-is Ṭawes, madame, ɛaqi madame. Txeddem nettat d warrac akk imecṭaḥ et tout. Donc, tewwi-yi-d wagi d un petit cadeau i nekkini. Xedmen-t-id warrac. Donc, ad t-id-ldiɣ, ad t-id-sedduɣ deg la vidéo parce que lḥaǧa teɛǧeb-iyi-d. I d tacemmaɛt. Ad icɛel Rebbi tafat-im, tafat-iw, tafat akk wid yellan dagi. Akk d tafat-nwen ur d-yettmuqulen. Ça fait plaisir, ha. Akk d warrac akk tt-id-ixedmen, d imawlan n warrac-nni daɣen akid. Ça fait plaisir. Ad icɛel Rebbi akk fell-aneɣ, ncallah, tafat anda ma tella. Teǧǧa-yi. Fêter avec vous un tel événement. Donc, comme vous savez, aujourd'hui est un grand jour. C'est à l'occasion de l'inauguration de notre nouvelle école, Elite School à Béjaïa. So today I'm going to talk about this special program, I mean Speaking Club program, which is one of the different programs this school offers. As a teacher of this program, I found it marvelous and compelling, especially for students who want to develop their communicative skills as well as their speaking abilities. Happy evening, ladies and gentlemen. Are you feeling good? Yes. Okay, great. You understand English then? Yeah? Of course, yeah. We cordially welcome you to our event, which has been held on the occasion of launching a new representative and official School of English Elites, as well as the company Elites for International Studies in Béjaïa. Thankful for this company. I'm gonna say, I'm really, really blessed for the God for giving me to found this company, actually. I'm really, really glad. You know why? Because today I'm seeing all of you come to this event. And I'm gonna thank actually all of you, especially my staff, my team, all the employees, teachers, receptionists, students as well. One, two, three, go! We are the best! We are the best forever! Belɛid. Félicitations f l'école-agi d-tefneḍ di Bǧaya. Et ad wen-d-iniɣ aussi, l'expérience i sɛeddaɣ dinna i New York, i madame, am akken teẓram wid i yettabaɛen. D ṣṣeḥ, l'anglais yelha. Aniɣer teffɣeḍ, d lɛali-tt. Nekk ad wen-d-iniɣ kan ur ssineɣ ara mliḥ, mais sdilbuyeɣ kan kan ciṭuḥ. Donc, a Belɛid, félicitations ɣef l'école-inek. Voilà. 3 n ṣṣbeḥ, aql-aɣ tura newweḍ-d ar Ayt Sɛid, neɣ sennig n Ayt Sɛid. Attan nufa-d, ẓriɣ belli k-id, ay, ma qrib i ɣliɣ, la boulangerie-agi-na, nniɣ-as, ma fetḥen ad nawi croissant neɣ pain choco. Atan ad d-awin pain choco. Tettelḥac. Tagi kan, ass-agi kan, mačči kul ass. Lɛeslama-s, ala nekkni dagi mi ɣer dayen. Ẓram kan akken jɣejɣen, kan akken ḥman. Ḥman mliḥ. Kan, milfan. Ah, ok, c'est bon, c'est bon. Ih, ssiɛqa f 3 n ṣṣbeḥ. Zeɛma nxuṣṣ-aɣ.